Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekram Ullah, aijja 29 tarík Disembor 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkan raijjot asé dé Rohingyar fuain ókkolóre barazuri Mog bagit gólaibólla gorér kucíc Mog bagiye. Arkanor Mondu elahat asé dé Rohingyar alem ulama ókkolór saráng lor Mog bagir torfóttun fara farai. Mog bagir torfóttun ehónor thaimor mazé Aikkaf cóorót cúru goijjé larái. Folostinor Gázar hóspitalor mazé Israilor hámla, hóboror tofsil. Arkan raijjot baki asé dé Rohingya musolmanor juan fuain lóti cúru gorí 30 bosóror uore asé dé manúic ókkolóre Mog bagit gólibólla buli becá-becí barazuri gorí aiyér dé yíanor fúañti ana no góledde óile barazuri gólai zaibou hoiyóre Mog bagiye becá-becí Rohingya ókkolóre dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanoré Arkan cóorottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Mondu elahat asé dé fara wegérar mazé Mog bagi ókkolé becá-becí Rohingyar fuain ókkolóre dóribolla kucíc gorí aiyér dé yíanor fúañti ana dóijje dé yó asé dé yíanoré Arkan raijjor bútottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Militari thaimor mazé yó becá-becí Rohingyar fuain ókkolóre barazuri militari hamot gólaiyóre ocánti liyaní baade ehónor thaimor mazé Arkan raijjot asé dé Rohingyar juan fuain ókkolóre barazuri Mog bagir hamot góliyóre decólla ham goríbolla hoiyóre becá-becí Mog bagiye dómki ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjot asé dé Murung, Kui, Sakma, Mog beggúnottún Mog bagit góliyóre ham gorí za foribóu hoiyóre yó Mog bagiye elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Rohingyar fuain lode ítararé muúntun dhál hísafe de dé yíanolla buli Rohingyar fuain ókkolé Mog bagit gólide becá-becí ocánti zahér goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjor Mondu elahat asé dé éçe bútore 10cánor uore fara Rohingya ókkolóre Mog bagit gólibólla buliyóre barazuri gorí aiyér dé yíanottú hátiyar no dóredde óile becá-becí zulúm ókkoló gorí zaibou hoiyóre Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Disemboror 25 taríkor hálotor mazé yó Ngapuyat asé dé Rohingyar farattún Rohingya ókkolóre dóribolla aiccé dé yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Arkan raijjot Rohingya ókkolóttun táite becá-becí perecani óiye dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkanor Mondur uttore asé dé Cólaka, Manglaji, Teyuzu, Preyampru, Labo, Zoyinga dongoddú oinno farar Rohingyar alem ulama ókkolór saráng ókkol Mog bagiye lodde yíanoré Arkan raijjor bútottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Mog bagir fúañti Molana Mosud hóde ibá yó cámil asé dé yíanoré Arkan raijjor bútottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana faraillar zimmadar ókkol loiyóre Mog bagi hodúne miliyóre Rohingya Islami badaye dórmor zimmadar ókkolór saráng ókkol luwa cúru goijjé dé yíanoré Arkan raijjor bútottún perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Rohingyar elom dórmo ókkolór nam kiyólla lodde yían aijjó hoói no fare hoiyóre yó perecanir sáte Arkan raijjor bútottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Mondur Nagaga fañsoré Mog bagiye kobza goijjé lóti Arkanot asé dé Rohingya ókkolór uore din bodin mosibot ókkol Mog bagiye diyóre aiyér dé yíanottú ehónor thaimor mazé Rohingyar elomdar ókkolór nam ókkoló Mog bagiye lodde yíanolla buli Mondu elahat asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanor fúañti ana Rohingyar cisbis ókkolóre dó Rohingyar duandara ókkolóre din bodin lutfat gorí féladde yíanoré yó Arkan raijjor bútottún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Arkan State report. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé Arkanot asé dé háñtorwán cóoror bútore 13wán foijjonto cóororé kobza gorí loi baade ehónor thaimor mazé Aikkaf cóoror mazé yó larái ókkol cúru gorí aiyér dé yíanoré Arkanor Aikkaf cóorottún decítta ókkolé perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena Disemboror 26 tarík háñzinna thaimor mazé Mog bagi ókkolor torofóttun hámla ókkol Aikkaf cóorót gorí aiccé dé yíanoddó 27 taríkottú hámla ókkol gorí aiccé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Militari kaunsilor gáñthi ókkol, geit ókkol asé dé eçé Mog bagi ókkolé hámla ókkol gorí aiyér dé yíanoré Arkanor Aikkaf cóoróttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena Gúa cóorót asé dé dó, Ming cóorót dó, Cópiu cóorót dó, Sáito cóorór yó kessú thaimor bútore tarár torofóttun cántir torof loiyóre kobza gorí loi félaibóu hoiyóre yó Mog bagi ókkolor torofóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ena militari gáñthi ókkolor uore din bodin Mog bagi ókkolé hámla ókkol gorí aiyér dé eçé bútore becá-becí militari ókkolóre yó dóri félai farer hoiyóre Mog bagir torofóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti ena militari kaunsilor torofóttun jet faitar ókkol loiyóre hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé decíttara lustan ói aiyér dé yíanoré yó Mog bagiye elan ókkol gorí ailé yó Mog bagiye kobza loi raikké dé Punajen, Poto, Yati dhongoré yó kessú thaimor bútore militari kaunsile loibóu hoiyé dé yíanolla bóliyóre Mog bagiye Aikkaf cóorór uore hámla ókkol gorí aiyér dé yíanoré dahá zar hoiyóre kessú siyasatdar ókkolé elan goríyoré aiccé. Arkanor Poto cóorót asé dé Thoin Faya hoó dé yíanor mazé Disemboror 27 tarík háñzinna 8:30 baijjé dé thaimor mazé militari kaunsilor torofóttun jet faitar ókkol loiyóre hámla gorí aiccé dé ibár mazé decítta maiyafua uggúaró moot óiye dé yíanoré yó Poto cóoróttun elan goríyoré aiccé dé yíanor fúañti ena becá-becí decítta ókkolór lustan ói aiccé dé yíanoré yó DMG hóboror mazé lekíyoré aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express DMG riport. Israilor torofóttun din bodin Folostinor Gaza mazé hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé becá-becí Folostinor manúic ókkol ocántit fori zargói dé yíanoddó zan loiyóre kéla foredde yíanoré yó Folostinor bútottun perecanir sáte din bodin dec duniyar hañsé elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ena Folostinot asé dé Kamal Ayis Ceru hoó dé dhaktor hána hoó dé yíanor mazé yó Israilor torofóttun hámla ókkol gorí aiccé dé yíanoré WHO r torofóttun cúkkurbaror hálotor mazé elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena becá-becí dhaktor ókkol accíl dé yíanor fúañti ena kessú manúicor moot óiye dé yíanoré dahá zar hoiyóre yó WHO r torofóttuno elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena Folostinor Gaza mazé Israile jinosaid ókkol becá-becí mochúr gorí aiyér dé dó dec duniyar torofóttun honó torika loiyóre sóoli nozar de yían ekkán becá perecanir hóbor hoiyóre World Health Organization or torofóttuno elan gorí aiccé. Yían óiye dé WHO riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.